Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mwana mũsyaĩĩsya, matukũ 7 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2023, nĩkwatya nĩwatinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi TV. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba, na ĩndĩ nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Maũvoo ma w'o maĩkĩĩthye makele mavuti maetwetwe na kũmbanw'a na kũetwa kwaku nĩ andĩki na asomi ma maũvoo mena ũtũĩka wa ũmbany'a na ũnyaĩĩkya wa maũvoo. 23915 ambĩĩsya na Ndeto TV. Woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ nĩtũũsoma kĩsevenĩ, na ĩndĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nyie nĩtawa Steven Mwema, na twĩ na Sharon Ndinda nũkũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Spika wa Kitui Kevin Kinengo kwenda ma MCA ma Kitui makwatene mathũkũme vamwe maendeeo makwatĩkane. Ene nthĩ nĩmendeka mekonasye ũneenany'anĩ wa maendeeo nĩ kenda maseũvye ũtongoi na ũthũkũmi ũla mekwenda. Ayumbe isionĩ ila syĩkwenda kaunti syoo itilanw'e nĩmenda ũneenany'a wa silikalĩ na ũlei ũneenanĩsye vata ũũ kaunti nzaũ 11 ikwatĩkane. Caleb Mule, MP Machakos Town, enda ala maĩlĩte kũtetheka na Inua Jamii maatĩĩe mawalany'o ala maĩlĩte nĩ kenda matetheke. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, spika wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo nĩwamenda amemba ma mbunge ya Kitui kũthũkũma kwa mũamba mateũvĩngĩĩsa wĩa woo mbungenĩ nũndũ wa syama ila manyuvĩtwe nasyo. Kinengo aineena ĩtina wa kwĩthĩwa na syĩkalo na amemba ma mbunge ĩsu mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩwaweta kana ũthũkũmi wa amemba ma mbunge ya Kitui ũkĩendeea isionĩ sya ndũanĩ no mũvaka methĩwe na ngwatanĩo mbungenĩ nĩ kana kũvĩtũkĩthya ilovia na mĩtalatala ya ũthũkũmi, kĩndũ kĩla waweta nĩkyo kĩtonya ũtethya mwene nthĩ wa Kitui na kũmenda amemba ma mbunge yake kũthingĩlĩĩla ngwatanĩo ĩsu mũvaka kũla kwĩ ũkava wa silikalĩ kauntinĩ ya Kitui. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo nĩwamakũlya amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui kũthũkũma kwa vamwe kĩeleelonĩ kya kwaĩlya ũthũkũmi wa mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Aineena na amemba ma mbunge ĩsu syĩkalonĩ ila syatwaiwe nza wa mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩwaweta kana ona kwĩthĩa amemba ma mbunge ii manyuvĩtwe ungu wa syama syĩ kĩvathũkany'o sya kĩũteti, ve na vata wa kwia ũte ũteti na kana kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Remind us that we be united among ourselves. Yaani maũndũ ma mbunge, we are like-minded, we respect the house rules and procedures. Yaani maũndũ ma kuuza, we may not be the same. We may have different ideologies, but we have no option. We in this assembly, ve kĩndũ gazeti wa mũtu, wĩthĩwe mwenda gazeti. You need to do it as an assembly. Tũke, to approve budget, twĩkĩe mũtitũ project fulani. Then project ya kĩw'ũ, kamiti ka water, kana ikashughulikie. Kwa hiyo kushughulikia, nĩ mbunge yonthe kũtetheesya. Kwa mbunge yonthe nĩ approve budget ĩsu, na mbunge yonthe through the various committees, nĩ enforce that budget. So it means you can't do anything alone. Ĩngĩ Kinengo nĩwaweta kana ũthũkũmi wa mbunge ya kaunti ya Kitui ũtonya kũthũkũmĩka nesa vethĩwa ve na mũamba katĩ wa amemba mayo, vala waweta kana mwaanĩko wĩtonya kũtwaĩsya ũthũkũmi wa mbunge ya kaunti ya Kitui na mbee aienda amemba kũvetanga ivathũkany'o syoo ũtee wa mbunge. Ũla mheshimiwa asya no asya ewe ekĩte weekend. Ona ũla staff asya no asya ewe ekĩte weekend. So kana wĩse kwĩthĩa nĩtwa succeed in whatever you do, please. And for us to be united, the secret to unity is respect. The secret to unity is respect. Kũ respect mũndũ ũmaanisya nũmwendete. In fact, nũmwendete mũno, but ũmũnenge ndaĩa. Wĩla wĩ mheshimiwa, ona andũ ma kũla ground, ona ĩla maybe mũndũ ndokũnĩa kula, asya, "We ũsumia mheshimiwa." Na wavika wĩthĩa kĩla kya mheshimiwa. Na wambĩa kwanza nthĩnĩ, ũningwa maũndũ, MCA ũkũlasya mheshimiwa, kuna kyathĩ kĩndũ nĩke mwanya. Nũndũ aninge kĩvĩla ndaĩa. Ti wa kũninga ndaĩa, aninge ofisi ndaĩa. So I think that is very important, and I want to assure you that we shall have more and more of these sessions which will unite us, both as the honorable members, as the whole house, with the staff, and also with our friends in the fourth estate who are also part of us. Mũtongoi wa mbunge ya kaunti ya Kitui nĩwaweta kana enda ngwatano katĩ wa amemba ma mbunge ĩsu vamwe na athũkũmi ala angĩ, vala waweta kana ndeĩtĩkĩla kaũ kwaany'a mbunge ya kaunti ya Kitui. O na wĩ o vo, Kinengo nĩwaweta kana ngwatano katĩ wa amemba ma mbunge ĩĩ nĩwaĩle kũthingĩlĩĩlwa mũvaka kũla kwĩ ũkava wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, ayenda namo amemba ma ũkava wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũthũkũma kwa vamwe na mbunge ya kaunti ya Kitui kwĩanĩsya agenda sya mbunge vamwe na mawatho ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Also have unity with the executive because we are in one government. The county government of Kitui is comprised of the county assembly and the county executive. We are in one government and we must work together. Whether we like it or not, we must work together, and the same formula follows. Humility, respect, we respect the executive, they respect us. Yeah? We be united, and then we achieve our mandate as the county government of Kitui. Budget itũ 11 billion, ti mbingĩ. Ve county ĩsyĩ mbesa mbingĩ mũno. But budget syatũmĩka nesa, twatethya andũ maitũ. So me, I want to encourage that we be united, we partner with the executive, and there's always one thing I normally tell the governor. I normally tell him that as we support him and as we work with him, we must do our work of oversight. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Kyalo. Tũthi kwa Kyalo ũla ũngĩ wa Caleb. Nthĩnĩ wa syĩkalo sya ũneenany'a wa maendeeo, public participation, wadinĩ ya Kathonzweni, ũla wĩtwaiwe sokonĩ wa Kathonzweni, kũneenanĩsya mĩtalatala ya Finance Bill na Market Bill, MCA wa Kathonzweni Kennedy Maneno nĩwathuthya ene nthĩ kwĩyumĩlasya syathĩnĩ sya public participation, na aiweta kana nĩyo ĩvuso ĩseo yĩ mwanya kũmatonyethya kũvanga maũndũ meũkonya ũtongoi wa soko, o vamwe na kwĩsakũĩa ndongoi syoo sya soko, ĩndĩ ti kũsukumĩawa andũ nĩ ateti kwondũ wa mawendi moo ma kĩsiasa. Caleb Mũtũnga nũkũtũelesya. Twendeew'a, tũitũe twĩsĩ kana kwĩ mbaũsi sya akaũnti sya ũkomboethya. Nĩtweethĩa syĩ vo ilĩ, na twĩkũlya ngavana ongelange mbasi isu, nũndũ twĩthaa na thĩna wa ũkomboa ngalĩ kũithi syathĩnĩ. Nĩ ũmwe wa ene nthĩ akĩweta kana kwĩsĩla syĩkalo sya kumya mawoni vaa Kathonzweni kana public participation, nĩmamanya kana kwĩ mbasi ila syĩ ungu wa silikalĩ ya kaũnti na ila itonya ũtetheesya nthĩnĩ wa ũkui wa atandĩthya na syĩndũ syoo maumĩte soko ũmwe kũthi ũla ũngĩ kwa ndĩvi ya nthĩ. Kũu akĩenda ũtongoi wa silikalĩ ya kaũnti kwongela ngalĩ ii. Nĩwaweta kana kwĩsĩla syĩkalo ii, nĩmakwatĩte mwanya wa kwĩsakũĩa ndongoi sya soko wa Kathonzweni vate kũsukumĩwa ndongoi nĩ ateti. Nĩtwendeew'a nĩ ũsakũani ũla ũetiwe kaũnti wa nzama sya soko, o ũndũ syaĩlĩte kũendeew'a na andũ ala maĩlĩte kũsakũwa. No nĩtwasya chairman, nithyĩ twaĩlĩte kwĩsakũĩa, ti kũsakũĩwa, nũndũ twĩmaetewe chairman wa kĩmwana kana ũte na mwanya wa kũmbana na andũ, nũndũ chairman ũla twĩawa tũsakũe nĩ mũndũ wĩ na wĩa mũnene, na andũ ala me mawĩa manene methaa me busy most of time. So twoona nithyĩ twaĩlĩte kwĩsakũĩa chairman wa soko. MCA wa kĩsio kĩĩ kya Kathonzweni Benedict Maneno nĩwaweta kana yu mbunge nĩkũvĩtũkĩthya Finance Bill mwei ũũ wa kenda, na kwenda ene nthĩ kwĩyumĩlasya nthĩnĩ wa syĩkalo ii na kumya mawoni moo ĩũlũ wa syĩndũ kauta na sya vata sya kũsukumĩa kaũnti kũthĩnĩkĩa. Market Bill, ĩla nĩyo ĩkũhusikana na maũndũ ma masoko na ũũngamĩi wa soko, na kya kelĩ nĩ kuhusu Finance Bill. Finance Bill ĩla nĩyo ĩkwete koti, nĩyo yĩ na mĩtalatala yonthe ũndũ koti wa Makueni waĩlĩte kũkolany'a kwa ĩvinda yĩĩ yũkĩte, mwaka ũũ twĩ wa 2023. Nĩenda kwasya kana katika kaunti ya Makueni, twĩna, kana kaunti ĩna mũvango wa kũ raise 1.2 billion revenue, na revenue ĩsu yu yĩ sponsored nĩ the Finance Bill ĩla twamina kwĩthukĩĩsya mawoni ma mwene nthĩ ũmũnthĩ ũũ. Ĩndĩ twauma vaa nĩtũũthi tũandĩke ripoti, twamina kũandĩka ripoti nĩtũũtwaa mbunge. Kũu nĩ kwĩanana na mĩao nĩ kana within 90 days, twamina kũvĩtũkĩthya ĩla ĩtawa appropriation bill, ĩla twavĩtũkĩthisye tĩimina mwai wa thanthatũ, nĩtwĩthaa na mĩthenya 90 ya kũvĩtũkĩthya finance bill mbungenĩ. Kwoou finance bill nĩtũũvĩtũkĩthya mwai ũũ tũkwambĩĩa, nĩtwaĩlĩte ũvĩtũkĩthya finance bill nĩ kenda ĩndĩ county ĩkaendeea na ũkolany'a koti. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Kathonzweni, kaunti ya Makueni. Twĩthi kauntinĩ ya Masakũ, ĩseso ya kwosany'a mawoni kwa ene nthĩ kũkonĩa maendeeo na ũseũvyo wa budget ya mwaka wa 2024-2025 kauntinĩ ya Masakũ ĩvanĩĩwe kũthela kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. MCA wa wadi ya Kibaũnĩ Paul Wambua nĩwaelesya kana ĩseso yĩĩ nĩĩtethetye vanene kũmanya maendeeo ala ene nthĩ mekwenda na mathĩna ala mamavinyĩĩe, vala wakũlya ene nthĩ maendee na kwĩyumĩlya kwa wingĩ ĩsesonĩ ya mũthemba ũũ. MCA ũũ ĩngĩ nĩwenda ene nthĩ meyũmbanasye kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ nĩ kana kũkita ũalyũku wa nzeve ũla ũendee na ũkũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya na nthĩ syonthe. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. MCA ũũ ndaneena na andĩki ma maũvoo kĩsionĩ kya Kĩlala, kĩla kĩ Kĩbaũnĩ Ũkamba wa Mwala, nĩwakathĩĩe vanene ĩseso ya kwosany'a mawoni kuma kwĩ ene nthĩ kũkonĩa maendeeo na ũseũvya wa mbajeti ya mwaka wa 2024 nginya mwakanĩ wa 2025 vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ndaelesya kana yĩendanĩtye na mĩao ya nthĩ ya Kenya, na ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩyumĩlya kwa wingĩ masesonĩ asu nĩ kenda kũnengane mawoni moo kũkonĩa maendeeo na mathĩna ala methĩĩtwe maendee na ũmekalĩla. Syookie, vinya w'onthe watũngiwe vala ve mwene nthĩ, na ĩkyo kĩtumi twĩ na mĩkutano ĩĩ ya public participation, nĩ kana mwene nthĩ atonye kũweta we eenda kwĩkwata, nũndũ ithyĩ ta ma MCA na governor tĩyĩsa ũthũkũma kĩndũ mwene nthĩ atawetete kĩla ũkwenda athũkũmwe, kĩla kĩna ũito mũnene kwake. Na ma vata nĩmũmesĩ, na nĩĩkwatya ũnĩ nĩtĩũmanengane nĩ kana tĩtonye kũtetheka. Ithyĩ nĩtwĩyumĩtye kũthũkũma na silikalĩ ũũ wa Masakũ nĩ kana twone maũseo ala maumanaa na silikalĩ. Ĩngĩ nĩwaumbũla kana nũkũendeea na ũthũkũma kwa vakuvĩ na ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩ kenda kũĩkĩĩthya mwene nthĩ wa Kĩbaũnĩ nĩwakwata maendeeo ala maĩlĩte na kũtanĩa matunda ma silikalĩ sya mũtiũko, o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana mĩlati ya maendeeo ĩla ĩ kĩsionĩ kyu nĩyaminwa. Na kũtanaĩ mbesa, nĩtwonete wongeleku wa bursaries, malelũ maitũ, ona ĩla kũtanaĩ mbesa, tũtavĩtũkĩthya budget, nĩtũnatemie malelũ, ndovoi sitũ ila inaĩ na mathĩna syeekwa repairs. Oyu sivitalĩ witũ wa level 3 wa Mũkaa nĩwaendee ũminĩwa maternity wing nĩ kana iveti sitũ ikethĩa siitetheka kwa ũlaisi. Na ĩngĩ kũkonĩa ũneenany'a ĩũlũ wa ũalyũku wa nzeve ũla ũendee na ũkũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya, na ĩngĩ ũmbano mũnene wa nthĩ ila syĩ ĩlembetanĩ ya Africa ũendee na ũtwaĩwa kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwakũlya ene nthĩ maendee na kwĩyũmbanĩsya mbua na kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ. Ndenda o nayo silikalĩ ya kaunti na ĩla ya katĩ kwaa mĩtĩ na mbeũ kwĩ tene nĩ kenda ene nthĩ makwate ĩvuso ya kũvanda mĩtĩ. Na ĩvinda yĩĩ tũkwĩyũmbanĩsya mbua, nĩngũkũlya aĩmi maitũ ma Kĩbaũnĩ matonye kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ, maseũvye mĩũnda yoo kwĩ masaa, nĩ kana mbua yooka tũtonye ũkwata ngetha nzeo. Na ĩngĩ no ngũkũlya serikali nene na ĩĩ yitũ ya kaunti, ĩvindanĩ yĩĩ kũkũka mbua, in line with the mĩkutano ĩsu ya climate change ĩendee, mavange aĩmi kwĩ tene na mĩtĩ. Mũno mũno kĩĩma kĩĩ kitũ kya Kĩvaũnĩ nĩmwĩsĩ mĩtĩ nĩtakyengie mĩtĩ, na yu nĩ ĩvinda yitũ nũndũ wa nzyawa ila syũkĩte kũvanda mĩtĩ nĩ kana wĩthĩe nĩtatũngĩa Kĩvaũnĩ ũndũ kyailye. Na ĩndĩ naitũ aĩmi tũikũna wĩa ũla witũ na tũiũkũna kwa vitii nĩ kana tũtonye kũkwata maũseo ala maumanaa na ngetha nzeo. Ĩseso yĩu ya kwosany'a mawoni kuma kwĩ ene nthĩ ĩvanĩĩwe kũthela kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ Ũkamba wa Mwala, vala yĩtha ĩtwaĩwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ĩvo wodinĩ ĩno ya Kĩbaũnĩ. Nĩtwĩyumĩtye kũthũkũma na silikalĩ ũũ wa Masakũ nĩ kana twone maũseo ala maumanaa na silikalĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kĩlala Kĩbaũnĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Ayumbe kuma isionĩ ila syĩkũkitĩa kũnewa kaunti nzaũ nĩmeetĩkĩlana kũvikya mbee wa nzama ĩla ĩendee na ũneenany'a mweũ ũla ũendee Bomas wa NADC kũsukumĩĩsya ĩvĩtũkĩthw'e na mĩtũkĩ ũseũvya wa kaunti ingĩ nzaũ 11 ta nzĩa ĩmwe ya kwĩanĩĩsya aki ya kĩla mwene nthĩ kũkwata ũthũkũmi wa silikalĩ ũla wĩanĩĩe. Nĩ ĩseso ĩla meũweta nĩkwatĩtwe mbau nĩ mbunge syelĩ kumana na ũito ũla ĩvanĩĩe kũvikĩĩa. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Nzama ya ũneenany'a wa silikalĩ na ũlei ya NADC o mĩtũkĩ yĩthĩwa yĩikwata aeni eũ. Ayumbe na maseneta kuma isionĩ 11 ila syũkitĩa kũseũvw'a kwa kaunti imbya nĩmambĩĩisye kũsukumĩĩsya ĩngĩ savalĩ imbya ya vamwe kũkitĩa kĩla meũweta nĩ aki ya kĩla mũkũni wa kula kũkwata ũthũkũmi wa silikalĩ wĩna wĩananu na wĩthĩanu. We reiterate the fundamental objectives of devolution. The objectives include fostering national unity by recognizing diversity, giving power of self-governance to the people, and recognizing the right of communities to manage their own affairs and further their development. We stand firmly in support of the principles of one man, one vote, one shilling, one kilometre. Ũneenany'a ĩũlũ wa kwongelwa kwa kaunti ii imbya wĩthĩĩtwe kanyw'anĩ wa ateti na ene nthĩ ingĩ kwa ĩvinda. Onthe ala meũsukumĩĩsya ũneenany'a ũũ meweta mwolooto ũla watũmiwe kũseũvw'a kwa kaunti 47 ila syĩ vo oyu nĩwavathũlile isio imwe na kwoou kũivata maendeeo. The same parameters that were used to establish some of the counties before be applied to those that were left behind. And we are telling the country it is time that a review was made and other regions are given new counties. Hii ni uongozi na hii ni power tumeleta karibu na mwananchi wa kawaida. Si kusema kwamba Karuri anataka kiti ya gavana, ndugu yangu pale anataka kiti ya gavana. Hapana. Ayumbe aa maineenea myakonĩ ya mbunge vaa mũsyĩ Nairobi nĩmathingĩlĩla ethĩwa nzama ya NADC nĩkũvĩtũkĩthya ũkũlyo woo. Ũyĩthĩwa mũio mũito kwa ene nthĩ nĩkwĩthĩwa ũũ no ũneenany'a waĩle nĩ kũvĩtũkĩthw'a mbungenĩ syelĩ vate na ngalama nene ya kula ya mawoni. The notion that there'll be a referendum for this purpose is not true. The constitutional makers, the committee of experts, and I want to refer everyone to read the report of the committee of experts, which realized that this matter will come of age after 10 years, and after it has come of age, it will then need a route that is not burdening Kenyans, a route that is legal and constitutional, and that it is going to further make this a reality without going through a referendum. It will be deliberated in the National Assembly and also the Senate. If we are able to get two-thirds to support our cause, then we will be very happy. Isio ila syĩũsukumĩĩsya kũseũvw'a kwa kaunti ii mbya nĩ vamwe na Mwingĩ, Kuria, Teso, Mount Elgon, East Pokot, Gucha, Suba, Ijara, Nakuru West, Wajir South na Nyambene kũya Meru. Ũneenany'a ũla wĩthĩwa ũithĩnĩkĩwa mesanĩ ya NADC ũtongoinĩ wa Stephen Kalonzo wa Musyoka na ndongoi ala ingĩ mbungenĩ ya katĩ, mũyumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wah. The National Parliamentary Caucus for Additional Counties is committed to fostering unity. That is the most important factor that is putting us together. It is the search for unity. It is the search for fairness. It is the search for shared prosperity that brings this caucus together. Should it happen, should it happen that others want to, there's nothing wrong. Kenyans must talk to themselves. And as we move along, we solve problems as we move along. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Benjamin Mwaka nũndũ wa ngewa ĩsu, na ĩndĩ maũvoo asu ma Benjamin Mwaka nĩmotũnenga mwanya wa kwamba kũmelya mata. Twamina ũmelya mata nĩtũkĩte ĩngĩ tũkũnengelelye maũvoo mbeange. Twĩthĩane. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Nĩtwamelya mata, nĩtwasyokethya. Kalivu twendee na mbee. Thĩna mũnene ũla ũendee kũlikĩlĩĩla ĩseso ya kũandĩkĩthya andũ ala me na ũkũũ wa mbee wa myaka 70, syana ndiwa, na ala mekalaa na mamutha me mwanya vaa nthĩ ya Kenya nĩ ene nthĩ kwĩthĩwa mate na ivandĩ sya matukũ aa, kũkosa mavalũa ma kwonany'a matukũ ma kũsyawa, na kũema kũatĩĩa mawalany'o ala mekĩĩtwe. Ũu nĩ kwĩanana na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masakũ kana Machakos Town, Caleb Mutiso Mule, ũla waumya wĩtano kwa ene nthĩ ala meũvika kwĩyandĩkĩthya maatĩĩe mawalany'o ala mekĩĩtwe nĩ kana kũtetheka nĩ walany'o ũũ wa Inua Jamii. Dan Mwongela yu oseleela. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso ndaneena kavindanĩ kala wavika ovisinĩ wa chief Katolonĩ kũkũsĩĩa ũndũ ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ ungu wa walany'o wa Inua Jamii yĩendee na ũtwaĩw'a. Nĩwaelesye kana thĩna mũnene ũla ũendee na kwonzya ĩseso yĩĩ nĩ ene nthĩ ala meũvika kwĩyandĩkĩthya kwĩthĩwa makosete mavalũa ala maĩlĩte, ta mavalũa ma birth certificate, ivandĩ sya matukũ aa, o ũndũ ũmwe na kũema kũatĩĩa mawalany'o ala mekĩĩtwe. Kĩtuminĩ kyu, kũlya ene nthĩ ala meũvika kwĩyandĩkĩthya kũkua mavalũa ala maĩlĩte na kwĩthĩwa na kĩvandĩ kya matukũ aa, o ũndũ ũmwe na mũũngamĩi, nĩ kenda kũtonya kũandĩkĩthw'a ungu wa walany'o wa Inua Jamii ũla ũnambĩlĩĩlw'e nĩ silikalĩ nene. Challenge kĩmwe kĩla kĩvo, kũmũkũlya ũkai na documents ila syendeka. Documents ta kĩndũ kya mbee, mwaĩle ũka na kĩvandĩ, na kyaĩle ĩtha kĩ kĩĩ kya new generation. Ivandĩ ii ngũũ nĩkyaiwe ivĩndũe syũke ii new. Kwoou mũke na ivandĩ ila new generation, mũkĩte yĩandĩkĩthya. Kĩndũ kya kelĩ, ũla wĩ na syana ila orphans, kana ila ndiwa, nayo a make sure kana nĩwooka na kyaũ, na birth certificate, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩsyaĩkĩwa systemunĩ. Ĩngĩ nĩwaelesye kana silikalĩ ya katĩ nĩvanĩĩwe kũtwaĩĩsya walany'o wa kũandĩkĩthya ene nthĩ kwa ilungu itatũ, vala nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya mbee meandĩkĩthya ene nthĩ mbee wa 500,000 nthĩ yonthe. Ndenda ene nthĩ ala mekalaa na syana syĩ mamutha me mwanya na ila ndiwa, ũndũ ũmwe na andũ me na ũkũũ wa myaka 70, maendee na ũtũmĩa mĩthenya mbũthũ ĩla ĩtialĩte nĩ kenda ĩseso yu ĩvikie ũthela kwa kwĩyumĩlya. Kenda tĩikatiwe, President witũ aisye syĩthi in three phases. Phase ya mbee, tĩandĩkĩthya andũ 500,000. Phase ya kelĩ, 500,000. Na phase ya katatũ, 500,000. Na nĩngũmũkũlasya andũ ma Masakũ, tĩikatiwe nĩ phase ĩĩ ya mbee ya 500,000. Kwoou tĩyĩandĩkĩthye kwa wingĩ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa ithyĩ nithyĩ namba yitũ nĩyo yĩ vaa ya mbee, nũndũ yĩũka ũtilwa o na mbele kũvika 500,000. Nĩmwakwatya ũndũ tasya? Ĩĩ, kwoou mume kwa wingĩ na vaikatate ũtiwa mũndũ mũsyĩ. Ĩseso yĩĩ yu ĩtwaĩwe wodinĩ syonthe kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Masakũ, ũndũ ũmwe na nthĩ ya Kenya, vala ene nthĩ maendee na kwĩyandĩkĩthya ungu wa walany'o wa Inua Jamii na makethĩawa maikwata ũtethyo kuma kwa silikalĩ ya katĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma ovisinĩ wa Chief Katoloni, kauntinĩ ya Masakũ. Tũsonga na mbee, ekali ma ndũa ya kwa Mwĩw'a ĩla yĩ Kĩthimanĩ sub-county ya Yatta nĩmaatĩanĩa nginya maovisinĩ ma DCC Yatta, vala mathasya ũkũlyo kwĩ ovisi wa mũnini wa komishona wa Yatta, mũtongoi, kana mũtongoi wa ũtũi ũũ Rose Mbithe atie wĩa kwa kĩla meũweta kya kũtũmĩa ovisi naĩ. Ene nthĩ aa measya Rose ethĩĩtwe aitwaĩĩsya wĩa ũvathũkanu na mĩao, ũndũ ũla wanangĩte kwĩkalany'a kũseo katĩkatĩ wa ene nthĩ. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Ene nthĩ ma ndũa ya kwa Mwĩw'a na ĩla yĩ Kĩthimanĩ Yatta, na ala matwaĩĩsya mũatĩanĩo nginya maovisinĩ ma DCC kĩsionĩ kĩĩ kya Yatta, nĩmaweta ta mekwenda manewe mwanya wa kũnyuva mũsili mweũ, nĩkwĩtha ũla wĩ vo ethĩĩtwe ateũmathũkũma ũndũ vaĩlĩte, nĩkwĩthĩwa ethĩĩtwe aithi ũtee na mĩao. Ithyĩ ekali ma ndũa ya Mwĩw'a nĩtũũkũlya twĩ matukũ aa ma ũmũnthĩ tũnengwe mwanya wa kũnyuva mũsili mweũ, na twĩ na itumi sya kwenda kwĩka ũu. Mbee, kũtũla mĩao ya silikalĩ, syĩko syĩ kĩnyume na mĩao ya silikalĩ wa Kenya. Kelĩ, kwilĩĩla andũ maũndũ mathũku ma ũvũngũ. Nĩw'o. Kwĩthĩwa kwĩ na wongeleku wa ũng'ei na ũmaamai kĩsionĩ. Nĩw'o. Kwananga ngwatanĩo ya atũi kwa kũmakonganĩthya mo kwa ene. Kũthoothea ũaanĩku katĩkatĩ wa aũme na iveti syoo. Kwa itumi isu na ingĩ mbingĩ, ithyĩ ta ene ndũa ĩno ya Mwĩw'a nĩtũũkũlw'a, twĩkũlya tũnengwe mwanya wa kũnyuva mũsili mweũ. Wa mũsili wa kĩsio kwĩthwa ateũtũtwaa na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Wamwĩtĩa kesi, etha nĩ mũndũ mũkosanĩte ta mũtũi, ooka asisya ngalĩko ĩla yĩna mbesa, aikomea ngalĩko ĩsu. We wĩna haki, ũitiwa ũũmĩte. Kwa kĩtumi kĩu, ithyĩ twonie mũsili ũyũ ateũtũtwaa nesa, na twendaa ketha nĩvatonyekana tũtetheew'e nĩ silikalĩ, tũsakũe mũtongoi ũla ũtonya kũtũtongoesya nesa ũndũ tũkwenda na ũndũ vaĩlĩte. O ĩngĩ, ene nthĩ aya nĩmeweta ũtongoi wa mũsili ũyũ ta ũtumĩte mĩsyĩ ĩvalaanĩka na kwongela ũthũ katĩkatĩ wa ene nthĩ, nĩkwĩtha ethĩĩtwe aisila ũndũ vataĩlĩte. Nĩthĩĩtwe na ĩvinda yũmũ mũno ĩla neeta mũsili wa ndũa nĩ kana ũke kwĩthukĩĩsya wĩtano wakwa. Na ĩla wona mavinda angĩ nĩnĩendaa ngamwĩta, akalea ayũka. Oyu mĩtũkĩ namwĩtie, vena kĩthokoo kĩnaĩ o vaa kwakwa kya mũvaka na mũtũi wakwa. Na yu ĩla naendie namũtavya, ambĩa ndaũka ũnĩtu. Na kwa kĩtumi kyu, oote ĩtambya yĩ mĩtũkĩ, andete vaa volisi, nooka navingĩwa. Navingĩwa natwawa kwa Kalonzo. Ĩla natwaiwe kwa Kalonzo, natwawa vaa kotinĩ, na ĩla natwiwe kotinĩ, nooka naumya na mbondi ya 5,000. Kwilĩĩla andũ, kwilĩĩla asyai ma aũme syĩndũ nthũku. Kwa ngelekany'o, ketha nĩwe ũkethĩa tũkosanĩte na kĩveti kyakwa, kwa ngelekany'o, ayũka ayosa kĩveti, aikĩte vaa volisi, mayilĩĩla mũndũũme kũkoma na mwĩĩtu wake. Nake mũsili ũyũ aineena kwa nzĩa ya simũ na vilingi wa maũvoo, eĩ na ũũ wa kũweta. Ĩ, nĩwĩsĩ ĩtha nĩ makosa naĩle ĩtha neekiwe ngatavw'a makosa makwa ngasya, ngaemwa nĩ. Yu ĩ, mũndũ ũte mũtavye makosa ĩ, ekaa ata, na ũthũkũmi ũla waĩle ũthũkũma nĩw'o wathũkũmĩte, ko naĩ na ũndũ ũngĩ mbee waku nyie? Nyie ndyaĩ mbee waku, nĩsĩ kĩndũ kyeekwa, neewa ĩkyeekwa ũtũinĩ ngatwaa livoti. Vau mbee vangĩ ndyoselelaa nũndũ ndyĩsĩ na ndi qualify kũvĩtũkĩthya syĩndũ imwe. Naĩle ũmea twĩkale nthĩ, na nĩ ready kuma ũsili mbee. Ndi na thĩna namo, lakini ndaĩle ĩkala nthĩ ngetĩwa atumĩa, nũndũ ndivĩtũkĩte kwĩtĩwa andũ. Nyie nĩ mũnini mũno, ndivĩtĩte kwĩtĩwa andũ ala aima makangosoa. O na ndyĩvetanga ngetha nĩsĩ kyu kĩthaa kĩ kĩthũku. Navalũkĩlwa nĩngwĩveta, nĩngũkĩlya moko, nitasalenda. Ũu twĩasya mũsili out. Ngĩlipotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa maovisinĩ ma DCC Kĩthimanĩ Yatta, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩsonga na mbee, matakĩtalĩ ala me na ũtũĩka wa mowau na ũima wa mwĩĩ nĩmathuthw'a kũlika isionĩ sya ndũanĩ kũneenany'a na ene nthĩ ĩũlũ wa kũkita na mowau me mũisyo ta kanza, ũwau wa mbio, sukalĩ, kwambatwa nĩ nthakame na mowau angĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na Rose Gitau, ũla nĩ nurse sivitalĩnĩ wa Level 3 Kakũyũnĩ Kangundo, ũla wakwatĩanĩa na matakĩtalĩ angĩ kũthima na kũnengane ũtao wĩ mwanya kwĩ ene nthĩ ma Syavalũki Kangundo ũthũĩlonĩ wa sua. Boniface nĩavikĩte nũkũtũelesya. Mũtetheesya ũyũ wa matakĩtalĩ kuma Kakũyũnĩ aweta kana ene nthĩ aingĩ methĩawa mate na ũmanyi ĩũlũ wa mĩio kana mĩĩle ya malĩu, kĩĩ kũmalikya maũwaunĩ, o na angĩ ala mavikĩaa na ũtũmĩa ndawa sya ũmila kana ila ingĩ sya kũvyũvya mĩio. Fanya makosa kidogo kwa kutojua, na hayo makosa yanakuja kutuweka katika hatari ya magonjwa sana. Watu wako na matumizi mabaya ya chumvi, wanaongeza chumvi kwenye chakula, wengi hatukunywi maji, wengine wanatumia sigara, wengine wanatumia zile dawa ambazo ni za painkiller ambazo hujaandikiwa na daktari. Wale ambao wako na sukari na wale wako na shinikizo la damu hawafuatilii zile sheria ambazo wanapewa. Kwa hivyo hayo yote yanakuja kutusababishia magonjwa ambayo hatuwezi kuyatibu. Na yu ene nthĩ nao mate na ũmanyi, kĩĩ kyothothee masivitalĩ aingĩ kusũa awau, nayo ngalama ĩla ĩtũmĩkaa kũiita awau ĩkaendeea na kwongeleka. Weta kana ĩtambya ya ũsomethya ene nthĩ ndũanĩ nĩtonya kũola mathĩna ala mekumĩla masivitalĩ vaa Kenya. Hospitali zetu zinakuwa zimejaa sana, ile gharama ambayo iko ya kutibu haya magonjwa iko juu kwa serikali, iko juu kwa mtu binafsi na kwa familia. Kwa hivyo ile ambayo kitu tumepewa kwa bure ni ile information ya kuweza kuzuia maradhi. Enda tũkasisya ũũ matukũ maingĩ na twĩke o nesa kwĩka maũndũ maya viseo tofauti, nĩketha communities syetu sikolwo syĩna ĩla health literacy kana kũmenya maũndũ ma afya. Ene nthĩ ala matetheka nĩ nzĩso ĩĩ matongoew'e nĩ mũnini wa kivu wa kĩsio kĩĩ mawĩta kana yĩthĩwa yĩimatethya. Maendekethya angĩ matakĩtalĩ namo kwĩthĩwa na ũthasyo wa ũvulana na ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ, kaeka kũtindaa maendete masivitalĩnĩ kũla meũkwata ũiiti. Ũmũnthĩ nĩtweethĩwa na ndakĩtalĩ syumĩte Kenyatta, syumĩte Masakũ, Kangundo, kũu Kyevalũki o na Kakũyũnĩ. Mooka kwĩthĩwa na kũtũvundĩsya maũndũ maseo ma mĩĩ yitũ na ũima wa mĩĩ kwa ũkuvĩ. Na nasya twĩtũnga mũvea nĩ kwĩthĩa, o tondũ Mbivilia ĩtwĩaa andũ maa nĩ kwa ũmanyi, ũmũnthĩ nĩtwaetewe ũmanyi kũũ ndũanĩ. Na twĩtũngĩa serikali mũvea nũndũ nĩthaĩtye matakĩtalĩ maitũ makethĩa mailikana mbaka na mwananchi ũla wa kũũ nthĩ. Na ũmũnthĩ maũndũ ala twavundĩw'a mũno ma ũima witũ wa mwĩĩ, nĩtwamanya maũndũ maingĩ. Nĩtweethĩwa na ĩvuso ya kũnewa ũndũ maũwau matũthĩnasya mĩĩnĩ yitũ. Twavundĩw'a maũwau ũndũ twaĩle kwĩsũvĩa. Amwe ma matakĩtalĩ maendekethya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩvikie kwongelanga matakĩtalĩ isionĩ sya ndũanĩ. Nĩngũkũlya kaunti ĩsisye tondũ wĩa nĩ mwingĩ vau, na sana sana nĩthaa nĩ nyoka, at least matwongelete staff, either nurse kana clinical officer, nĩ kenda wĩthĩe maũndũ ta aya twakũna mĩthenya yũkĩte. Tũikũlya wĩse ĩthĩa kĩndũ ta kĩĩ kyeekĩka ũmũnthĩ kũu Kyevalũki nĩkyaendeea kũtũngĩlĩĩlawa. Nĩtwĩsĩ kwĩ na ũnyivu wa matakĩtalĩ masivitalĩnĩ, lakini nũndũ serikali nĩyĩtĩkĩlĩte na nĩkũtetheesya ũninĩvu ũsu wa matakĩtalĩ, ĩla meetĩkĩla kũlika kũu ndũanĩ, andũ aingĩ nĩmovundĩw'a na maimanya. Rose Gitau nake aimenda matakĩtalĩ kũlika isionĩ sya ndũanĩ mate na kĩthimo, kũvulana na ene nthĩ, kũmavundĩsya na kũĩkĩĩthya kana nĩmatũmĩa ũtũĩka woo kũtethya ene nthĩ. O ĩngĩ kũlya silikalĩ nayo kũmakwata mbau kavindanĩ kala me na matambya ta aya. Tunaweza kuona kwamba wanakijiji huwa wamependa sana kufunzwa mambo. Ni vile wahudumu wa afya hatujakuwa na hizi nafasi mingi, ama hatujaweza kuwa tukifanikishiwa kufanya zoezi kama hizi mara kwa mara. Mavinda maingĩ, ene nthĩ nĩmatũmĩaa ngalama nene kavindanĩ kala maendete kũiitwa kana kũsiw'a mĩĩ yoo ũndũ yĩendee, na syaso yĩĩ yĩthĩwa yĩ kĩeleelo kĩnene kya kũolela mwene nthĩ mũio na ĩkũmũvetea ngalama ĩla ũtonya ũtũmĩa ĩla ũendete masivitalĩnĩ kũiitwa maũwau ala matonya kwĩthĩwa malikile mwĩĩnĩ wake na kũmũemeleela. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, nzama yĩ mwanya ya Senate ĩla ĩendee kũkunĩkĩla ĩũlũ wa ndĩvi sya andũ ala makũnĩkie nĩ ĩvithũkĩa ya mbomu ya mwaka wa 1998 nĩyakũlya nzama ya silikalĩ ya kũũngamĩa andũ ala me mamutha me mwanya, National Council for Persons with Disabilities, NCPD, ĩkonye andũ onthe ungu wa walany'o ũũ mĩvangonĩ yoo vate kũvathũlwa. Nzama ĩĩ yĩenda wĩananu wa andũ onthe ala me mamutha me mwanya nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo, na yĩkwatĩanĩa kwa vakuvĩ na mbunge kũkitana kana kũkitĩa ilovia mbingangĩ nzamanĩ ĩĩ kũmĩtonyethya kũthũkũma kwa ũtheu, wĩthĩanu na wĩananu mbee wa ene nthĩ milioni 1 ala mekalaa na mamutha me mwanya. Aid, example, wheelchair, crutches, and walking aid from this organization. Mungekuwa mkiconsider watu vile wako na vile mtu ameingia akiwa, sababu hii ya business, kama mimi business, mdomo ndio inaongea, lakini mwili yangu si mzuri. My experience with the people with disabilities in Makueni has been terrible, and especially when I was a member of parliament for 10 years. So I had to deal with the community to activate, because every other time you meet people with disabilities, they have a lot of issues which seem not to be addressed, whether by the county government or the national government or this particular council. As we know, the counties and even National Assembly have the 5% that they should give to the people living with disability. How have you been able to follow up, particularly for this 1998 bomb blast PWDs, to get opportunities to work with the government and even the counties and assist them to get the finances that they need to be able to do the jobs? All our services are demand driven. In as much as all the services are supposed to go to all persons with disabilities, but one has a duty to request or to apply for it. And therefore, we can only be able to process those services based on the request that you have made, the request that the person has made. You need to make your services available, you know, and you must go after your members. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya, maũvoo asu nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ ĩngĩ, na tũuma ũthyũmũonĩ nĩtũũkũetea maũvoo kauta twĩthĩane. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩke. You apart from passion wĩyu naku, you know, andũ angĩ still nũndũ naingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Kwĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩe vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ, Ĩsilia yĩĩ yĩmwolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩsĩ silanga wa Masinga ũla wĩ kauntinĩ ya Masakũ? Silanga ũũ wĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Masakũ na Embu. Silanga ũũ wĩ na ũliku wa mita 60 na ũasa wa mita 2200, na ũkuaa kĩw'ũ kya milioni 4.9 cubic meters. Silanga ũũ wĩ nzĩa ya kwĩta kĩw'ũ nza, kana kĩla twĩtaa spillway. Kĩw'ũ kya silanga ũũ nĩkĩtũmĩkaa kũthiũũkya turbine ũseũvyanĩ wa sitima. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Na ĩndĩ tũkwĩtya wekĩo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa mĩtambo, na ĩndĩ twĩsonga na mbee nĩ nthĩ ndũanĩ ya Koma, mawĩthyũlũko mayo kũya Matũngũlũ nĩmaĩe silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla mũvĩa wa kĩw'ũ ĩminũkĩlĩlye mũlati wa ndovo ĩla yenziwe vakuvĩ na kanisa ũmwe sokonĩ ũsu wa Koma, na yatiwa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa soko wa Koma, Anthony Mũtũngi. Nĩmawete kana methĩĩtwe mainyamaa nĩ kĩw'ũ kwa ĩlungu yĩasa, vala mawete ta meyumĩlĩtye kwĩnza mĩtaũ ya kũtetheesya kĩw'ũ soko kana kũtheesya kĩw'ũ sokonĩ wa Koma na isio ingĩ, vala makũlya mũlati ũsu wĩkĩwe sola na matangi ma kĩw'ũ nĩ kana matetheke. Ndovo ĩno ĩnenziwe mwei ũmwe mũthelu, na ĩnenziwe na ĩnauma kĩw'ũ mũthenya ũmwe, kĩw'ũ kingĩ mũno vyũ. Na nĩtũkwona ndovo ĩno tena kwĩmba na kĩw'ũ kingĩ mũno vyũ, kwamba kĩw'ũ kĩĩ kĩitũmĩka vaa kanisanĩ, pia vaa sokonĩ twĩ na thĩna mwingĩ mũno vyũ wa kĩw'ũ, na tũtindĩaa ũweta kĩla ĩvinda vaa vethĩe mũtũngi ũmwe wa kĩw'ũ vau, ambao tũsavĩawa nĩ mĩkokoteni, nĩ katĩkatĩ ya silingi 30 na 50, na kĩw'ũ kĩu nĩkyo tũtũmĩaa kya mĩkokoteni. Kwoou kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩtonya ũtũtethya vaa sokonĩ nene mũno. Nĩtũũkũlya silikalĩ ya kaunti, stage ya mbee kĩw'ũ kĩĩ kyauma vaa sokonĩ, kyauma vaa kanisanĩ, tũtwae vaa sokonĩ. Kitũ tũ nĩtwĩyumĩtye kwĩnza mũtaũ wa kwĩkĩa piping. Kwoou nĩtũũkũlya kaunti ĩtũtetheesye na pipe kana piping nĩ kenda kĩw'ũ kĩendee sokonĩ, vamwe na ĩtangi ĩnene vau sokonĩ, yĩla ya kũserve kĩw'ũ vau. Kĩla kĩngĩ, kĩw'ũ vau stage ya mbee vaa yu tũĩ, nĩvaĩlĩmbwe ĩtangi ĩnene yĩ ĩũlũ, kyakũnwa kamba ũlika ĩtanginĩ yĩu, nĩ kenda ĩndĩ kĩkavingũa kĩkathi sokonĩ na kĩthi vaa kanisanĩ. Na ĩndĩ kĩw'ũ kĩkesa ĩmba kĩ kingĩ. Vaa ĩũlũ ve kĩĩma kĩ vaa kĩla kĩtawa kya Koma, no kĩ vaa ĩũlũ vaa, some meters kuma vaa tũĩ, vaa ĩũlũ. Silikalĩ ya kaunti kwĩsa osa hatua, ĩkaka ĩtangi ĩnene vau kĩĩmanĩ ĩũlũ, na kĩw'ũ kĩĩ kĩikuna kyambatĩte kĩĩmanĩ ĩũlũ, na ĩndĩ kĩ serve community kĩla ngalĩko, area syonthe. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwavingũa rasmi mawonany'o ma ũĩmi kauntinĩ ya Mombasa, Mombasa International Show, mawonany'o ala mambĩĩe mũthenya wa kwambĩlĩlya na makathela wakyumwa ũũ tũendete. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwakathĩa Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta ũnengethisye nthĩ ya Kenya ndaĩa ũmbanonĩ wa ũalyũku wa nzeve ũla ũnaendee KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi, ayasya kana nthĩ sya Africa ikaneena na wasya ũmwe. Due to pragmatic leadership by President William Ruto, Kenya is now respected not just in Africa, but an entire world. And we want to say we are proud that African leaders have identified President William Ruto as a leader who will lead this continent to be respected by the rest of the world. And the outcome of the Africa Climate Summit under President William Ruto is the first step of our continent to be heard and respected in the world stage. There is strength in unity. Our president has successfully united Africa to speak in one voice. Viongozi wote katika bara la Afrika wamemtambua Rais William Ruto kama kiongozi ambaye anaweza ongoza Afrika. Kwa hivyo, wale wetu hapa wachache walikuwa hawamtambui Rais William Ruto kama kiongozi wa Kenya, wanatakiwa wajiulize maswali. Huyu rais huyo ambaye walikuwa wanasema hawamtambui kama rais na kiongozi wa Kenya, ametambulika kama kiongozi wa bara la Afrika. Na kwa hivyo tungetaka kuambia hao waangalie pahali Afrika inaendelea, pahali dunia inaendelea, na wajiunge na Wakenya wengine na Afrika nzima kumuunga rais wetu mkono, ndio aweze kuongoza Kenya, aweze kuongoza Afrika, ndio tuweze kupata manufaa katika uhusiano wetu na manchi zingine jirani. Mũyumbe wa Kĩambaa Wanjikũ Njuguna nĩwendekethya kũalyũlwa kwa ilungu sya 53 na 70 sya ũthoi wa syĩndũ kana Public Procurement and Asset Disposal Act of 2015. Njuguna easya kana kĩĩ nĩ kya vata nĩ kenda kũĩkĩĩthya kambuni sya vaa Kenya na nthĩ sya nza nĩsyeethĩwa na mĩtalatala yaĩlĩte kũĩkĩĩthya kandalasi ila syĩ ungu wa bilioni 1 silingi sya Kenya nĩsyanewa Akenya. If you look at the government spending, almost 60 or 40% of the government budget goes to development issues. But you realize we have so many infrastructures in terms of government spending, but we are not able to fill that infrastructure in terms of economic boost within our public. So what we are trying to do is to make sure we have so many international players who have come into play, who are getting these contracts, they win our tenders, they make their profit, then they ship their money back to their country. So what we are trying to say is that we are gonna introduce something that below a billion shillings, any government tender has been floated, tender sum to below a billion shillings should be given to a local manufacturer. And then anything that is above 1 billion, we should have an aspect of the local consumers, ama local shareholders of that international company to about 30%. Then also, the tender sum of the whole amount of money, 30% of that amount, if we are dealing with procurement, if we are dealing with the construction material, should be done locally, so that we try to see the taxpayers' money who are paying these taxes in regards to making sure that they boost the government. Then in terms of retaining the profit made by these multinational companies, we have also a share of that amount of money being retained within our republic. And this has a ripple effect. If we give contracts beyond a billion shillings, we have so many players in the market who have the capacity, they have the technical know-how, they have the financial muscle, but because of this competition with the international players, we are not able to see how now we can be able to promote them. They are losing businesses, we are losing monies, and at the end of the day, we are also losing jobs that are supposed to be created by these local people. So we are coming up with that bill so that we can anchor it into the law and make sure, the same way that President Kibaki came with 30% procurement rules for the AGPO people. And we have seen it. There are default here and there, but we have also seen it succeeding in terms of employing and making sure that the young people get an opportunity to do those businesses. Kĩwanzanĩ, mathaũ ma mũvĩla wa maaũ ma Safaricom Chapa Dimba nĩmatheea kauntinĩ sya Kisii na Siaya, ĩlembeta ya Nyanza, vala finals siũtwaĩw'a wikendi ĩĩ tũendete mũthenyanĩ wa Kyumwa. Kisii Queens nĩmeũkomana na Moteiribe FC, vala namo Small Simba meũkomana na Ichuni FC kĩwanzanĩ kya Sameta Grounds, kauntinĩ ya Kisii. Nĩtwamina, yu nĩ kumĩla tũke masaa angĩ, lakini timu wa aũme wa mũvĩla wa maaũ vaa Kenya, Harambee Stars, nĩwatandĩka timu wa nthĩ ya Qatar mbao 2 kwa 1 nthĩnĩ wa ĩthaũ ya kĩũnyanya. Ĩthaũ ĩsu yathaũkĩwa kũũya Doha, mũsyĩnĩ kana Doha, ĩla yĩ nthĩ ya Qatar. Na ĩndĩ asu nĩ maũvoo ma mathaũ. Twauma kũu nĩtwasyoka vaa studio sya Mũtongoi, nĩtwamina. Nĩtawa Stephen Mwema, Sharon Ndinda aũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko saa 3:30. Nĩtũkũka ĩngĩ.